Byenveni dan topik konversasyon. E dan topik konversasyon ozordi, parey dan Mardi, nou tret bann size lasante. E parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou koz en pti pe lo dementia li menm. E nou zwenn avek Kaptenn David Savy, ki'n zwenn mwan la, ki chairman e founder Seychelles Alzheimer's Foundation. E osi ganny akonpannyen ozordi avek Msye Michael Meme ki zwenn mwan, ki en dementia nurse consultant, ki nou pou koz en pti pe lo la, nou pou vwar en pti kit statistik, nou pou vwar bann tip, diferan tip dementia, parey mon dir, nou pa tro konnen, eski ou neseserman pe konpran ki savedir dementia. Alors, form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou lo 2 88 89 89, anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan, e le de mesye la ki nou zwenn mwan, i a kapab reponn tou zot kestyon, e fer ou konfortab, byensir, pour topik konversasyon. Kaptenn Savy, Michael, bonzour. Bonzour. Konman zot sava? Byen, mersi. Divan 27 pe soufle, konman i ete kot zot? Fre, lafre. Fre, fre, mon krwar, mon reste anler dan Sans Souci. E mon mezir tanperatir, in tonbe ziska 19. Wi. E mon krwar, e la ou vreman santi. Be sa lannen mon war i, van nor in kalm, me van swet i, parey nou dir, i pe soufle, en? I pe soufle, wi. I pe soufle serye, en? Fre, konmsi fer mal pour leve dan granmaten. Mon pa tro santi li, ou konnen, letan ou viv Lerop, ou ganny bann lafreser. Ou'n abitye ek sa, ou? Konmsi letan ou leve granmaten, ou dir, "Oh, so la, al deor en pti kou la, gete ler fre." Gete ler fre. Fre, vreman fre. Apre bokou, bokou lapli. Bokou lapli, wi, i vin ek son divan, son lapli, sa la, i vin an pasan menm. Alors, zot la ozordi akoz, parey tou le lannen nou fer, detanzantan nou rankontre, nou get bann dernyen devlopman, dernyen statistik, bann keksoz ki arive, sirtou dan Fondasyon Alzheimer's. Ozordi nou pou tous en pti pe lo dementia, parey mon'n dir, pa tou dimoun ki neseserman konpran dementia. Mon a konmans ek ou, Michael, en pe letan ou'n fer sa letid. Wi, mon ti konmanse par ganny accustomed avek sa disease li menm. En pe letan pase, konbyen, 25 an pase, apre mon'n deside pour fer mon letid dan sa domenn, fer mon Masters in Dementia Studies, apre la an se moman mon pe fer mon doktora dan menm domenn, selman en pti pe pli avanse dan resers sosyal an relasyon avek dementia. So it's been en pe letan. Byento dokter? Byento dokter, hopefully. Hopefully. Pa hopefully, pe vini, dan en semenn la menm, non? Yes. Sa lannen? Non, dan 2 an. Dan 2 an. OK. Kaptenn Savy, li, mon kapab dir manrmay lakour, i la, i konn tou keksoz. E la dernyen fwa nou ti pe koz lo Alzheimer's, e la nou koz en kou dementia, Alzheimer's, dementia, i annan dimoun ki dir, ki diferans ant le de? Well, i en topik, mon pou les Michael ki plito en teknisyen, me si ou le, Alzheimer's i anba sa, i en tip dementia. I annan plizyer kalite. Ou konnen, ler nou koz memory loss, ki nou pe perdi memwar, ouswa nou war dimoun ki annan sa bann afliksyon. I annan plizyer koz. E i annan bokou resers ki pe arive akoz, annou konpran en keksoz, se ki napa, there's no going back. Ou pa kapab annan, ou pa kapab geri Alzheimer's, ou pa kapab geri dementia. Ou kapab cope, ouswa ou kapab fer serten keksoz, petet pour lo prevansyon. Par egzanp, Michael i a koz ek ou lo stroke ki kapab fer ou devlop en kalite dementia. Lalkol, labi, obesity kapab. Alors, kot nou fondasyon isi Sesel, se akoz nou mwayen e nou fasilite ki nou annan, e nou, kot nou ete, nou ankor dan bann staz inisyal pour konpran, ekoute, pour met li pye ater Sesel, nou annan bokou travay pour fer, e nou fondasyon, nou NGO, nou pe esey fer en advocacy pour dimoun konpran kisisa, e parey bann dimoun parey mwan ki annan 60 an montan, nou bezwen konmans konpran ki nou pe, nou war li pe vini dan kontour. Dan lwen, konmsi war dan lwen, kot i vini. War dan lwen kot i pe vini, e pour konpran, aprezan i annan konfizyon. Ler nou konmans bliy keksoz, eski mon ganny sa maladi, mon pa ganny sa maladi. Alors, i enportan ki nou konpran. E kot mwan mon pe vini, se lenportans ki mon krwar i tan ki nou annan en National Action Plan lo kote pei, pour adres sa afliksyon. Akoz nou estimasyon, nou annan ant 2000 e 2500 dimoun ki annan en form, petet en pti git, ouswa i menm i pa konnen, memory loss. But this is a big sif. Sa sif i gro, sa. Be, i enorm. It's huge. Si ou get li konparativman avek serten lezot disease ouswa bann afliksyon ki nou annan Sesel, i enorm. Selman, sa bann dimoun, zot napa en lavwa. Wi. Pa kapab vin isi koz ek ou lo dementia ek sa, because i annan zot pa kapab kominike, et cetera. Alor, si bezwen dimoun parey nou, pour annan en lalwa, en lavwa pour sa bann dimoun ki annan sa afliksyon. Apre, nou a vin osi, i pa zis sa bann dimoun, the real sufferers osi, bann family members, ouswa dimoun ki bezwen cope Cope avek sa bann dimoun. Avek sa. Alor, nou fondasyon, pe esey, nou donn training carer, nou fer fanmir konpran, nou help diagnose, nou donn zot coping mechanisms, me nou annan en travay enorm e i efreyan aktyelman. Me nou a koz en pe lo la, me mon a les ou tourn ek Michael, i ava eksplik ou kisisa dementia, kisisa Alzheimer's. The difference, zisteman, Michael. Yeah. Well, parey Kaptenn Savin eksplike, dementia, li sa umbrella ki ganny kouver tou sa kalite dementia ki egziste. I annan en bon pe kalite dementia ki egziste. Lamazorite dementia, bann ki pli komen, i annan Alzheimer's, i annan frontotemporal lobe, i annan vascular dementia, avek Lewy body type dementia. Larestan, i en pe rar, apepre 5% dan lemonn ki sa bann dimoun i annan. Zis pour donn en legzanp, parey AIDS types related dementia, sa i about 5%. Ki dimoun i annan Pick's disease, i apepre 5% osi. Me Sesel, kwa ki pli popiler? Sesel pli popiler, I would say Alzheimer's. Alzheimer's. I annan en pe dimoun ki ganny vascular dementia as well. Larestan, i en pe pti gin, well, mon pe dir pti gin, nou napa en statistik, nou pa kapab en diagnosis. So, lenportans se diagnosis pour en dimoun pour dementia, ki kapab fer ed zot carer konpran ki mannyer pour look after the person, avek bann senptonm ki zot pe gannyen. For instance, en dimoun avek Alzheimer's, very forgetful, repetitive, en pti moman, en lucid moment, i okay la, ou dir, okay, sa pa Alzheimer's, sa napa pe ganny nanryen, en pti moman, sa dimoun i sanze, e i konmans forgetful, i dir ou konman pa se li la, anmenn li se li, kanmenm i presi dan son prop lakaz, bann, konmsi fer akizasyon, par egzanp, dan bann training mon ti pe fer, en dimoun i dir mwan koumsa, son dimoun ki ti pe okipe, i dir li, in touy en dimoun, met dan dip. Ah wi? Bezwen al get dan dip la, vreman, si i annan sa dimoun ki'n ganny touye, met dan dip, bezwen validate, fer konpran, akoz sinon, sa dimoun pou reste distress. Get dan dip la, si sa dimoun in der, fer en bout pwason, bezwen tire, met lo sink la. Met lo sink. Apre divert sa dimoun pour en lot aktivite, an fason ki i bliye konmkwa, i pe mazinen konmkwa ou'n touy sa dimoun, ou met dan dip. So bann keksoz koumsa, i fer sa carer stressful, go into stress, obviously. Letan bann sitiasyon koumsa i arive, e si napa training, si napa understanding, bann fanmir, zot bat zot Mon ti pe vin lo la, zot paran, e this is very sad. Apre osi, bann carers, zot tousel most of the time. E si sa pasyan, sa dimoun ki pe viv avek dementia, i wanderers, akoz zot marse partou. Si zot tousel, zot vin en pti kou pour al met lenz dan masin, ouswa fer en pti keksoz dan lakwizin, zot pa kapab, akoz zot dir koumsa, mon bezwen anmar li lo sez pour li pa bouze. And this is quite dangerous as well. Ou konnen bann dimoun zot vye, zot lapo pa tro, i en pe frazil. Frazil. Apre osi, letan bann dimoun ganny anmare lo sez pour en peryod letan, zot perdi zot mobilite, zot become pli distressed par ler. E i fer zot irite osi, yes, zot pa kapab bouze. It's very, very frustrating pour en dimoun ki, espesyalman si ou dan sa faz ki ou annan bann lucid moments, bann moman kot ou okay, ou realize dan ki sitiasyon ou ete, e i vreman frustran. I en afliksyon ki vreman briz leker, akoz an realite, avan ou lekor i okay, i zis sa computer anler la ki'n dereye, e nou bezwen enorm sipor pour bann dimoun ki okipe. Aprezan, i annan en laspe ekonomik avek sa, akoz, par egzanp, si ou annan en paran ki koumsa, ou pe vin travay la, ki ou fer ek sa paran? E ler ou ariv dan lakour, akoz sa bann dimoun zot annan problenm dormi. Zot kapab dormi 15 minit, apre zot reveye pour 2 zerdtan. Ou bezwen al travay lannmen, ou bezwen okip li tou lannwit, akoz i pou marse dan lakaz, i pou fer tapaz. Si ou tak laport, i pou tap lo laport, en lakour antye, be ki prodiktivite ou pou annan dan travay lannmen? I annan problenm, it's tough. E osi, bann aksidan ki pou arive osi, an se moman, parey, keksoz ki en pe strange avek bann dimoun ki ganny Alzheimer's, e zot kontan delo, zot pou al dan lasanmber, ou pou ver delo pou flood ou lakaz. A wi? Me selman letan pou al pran en ben, sa i totalman diferan. Sa i totalman diferan. Yes. Pa pou le al pran en ben, ou bezwen servi bann teknik mye pou anmenn sa dimoun dan lasanmber, and so on, pou pran sa shower. Be sa bann difikilte osi ki bann carers i fer fas avek. Dan ka vascular dementia li, li i arive laplipar ditan apre en latak laservel ki'n arive. Ki komen isi. Ki komen. Latak laservel. I pa neseserman ki dimoun ki ganny stroke pou ganny dementia, obviously, pou ganny vascular dementia, me selman bann dimoun ki en pe pli vye, laplipar ditan zot end up avek vascular dementia. Vascular dementia i afekte memwar, me selman i afekte kantite mobilite, fonksyon mobilite, depan kot sa stroke in arive lo sa laservel. E li i straightforward, li, laplipar dimoun avek vascular dementia, i pli fasil pou okipe, pou ed zot, be tandis ki Alzheimer's i pli difisil. Frontotemporal lobe li, savedir ou laservel devan la in ganny afekte. E sa parti ou laservel ki afekte ou lemosyon, ou sexual tendencies. Santiman osi. Santiman, wi. E laplipar ditan, bann dimoun ki ganny frontal temporal lobe, zot en pe pli agresiv. Wi. E apre zot sexually inappropriate osi. Sa nou bezwen, sa nou fer bann training pour fer bann carers ganny konpran ki sa dimoun ki pe vin sexually inappropriate, i pa personnelman avek ou. Petet i pe rod en pe lafeksyon, atrap son lanmen. Latansyon. Yes, bann keksoz ki ou kapab fer dan sa sitiasyon, se masaz lanmen, masaz lipye, atrap lanmen, al fer en pti marse, en pti lafeksyon, la pour remove a bit of sa tendencies. But it can be worse, kot sexual tendencies or inappropriate sexual tendencies, even through bann dimoun i masturbate dan piblik, ouswa tir zot lenz dan piblik, and so on. Sa, usually, ou bezwen, sa bann dimoun i dan en landrwa kot i safe pour zot, i dignified, en fason ki zot ganny proteze. I pa zot prop problenm, fot, i zis lafason ki sa disease i process, yeah. Zisteman, tan koz agresiv, i annan en text ki'n tonbe, i dir, bonzour, i dir, mon manman i konmans bliye kote i met son keksoz, apre i dir mwan ki'n pran, i menm vin agresiv ek mwan, e osi i dir i war son manm fanmir ki'n mor tou lazournen. I vreman stressful lo ou konman endividi. Personnelman, mon byen kontan sa progranm, me selman kote nou pou ale pour sa dimoun ganny diagnoz? OK. Pour ganny en diagnosis of dementia, ou bezwen al kot ou dokter dan kominote pour ganny en test, i ganny en referral. E osi ou kapab call nou osi, kot Seychelles Alzheimer's Foundation, e i annan dokter available ki pou kapab fer en referral, en mini assessment, en mini mental state assessment. E nou ava fer laranzman pour sa dimoun war dimoun, signpost them dan landrwa kot zot devret ale. Be pour an se moman, Ki ou kapab dir la? Well, lo sa ka, ki mon kapab dir sa dimoun, se ki i sanble ki son paran i annan en problenm memory, memory loss. Memory, en memory problem. I enportan ki i al kot en profesyonnel akoz i annan serten memory loss ki fodre nou fer sir nou, medication ouswa si i annan keksoz pour donn zot, you're making the right diagnosis. Michael i ava eksplik ou, i annan de ka ki, par egzanp, ki ou kapab pe donn en medikaman ki pa ale avek sa, i anpir son sitiasyon. OK? Parey mon'n dir, normalman, ou pa kapab tret sa disease, ou kapab cope with it. Avek sa disease. Parey la ki mon'n vwar, sa dimoun, sa, mon pe eksplike, stress i lo sa dimoun e sa fanmir ki pe okip sa dimoun. Ki okip sa dimoun. Premyerman, konpran, pa blanm sa dimoun, akoz i pa konnen ki i pe fer. Me anmenmtan, i teribleman fristran. Si nou kapab fer sa carer ou sa paran konpran akoz i pe fer la, e i annan coping mechanisms, nou kapab dir, par egzanp, i annan dimoun ki pa konnen, i demann ou oli son msye, ouswa oli son zanfan ki'n mor. E si ou pou dir li, be pa in mor, i konmsi pou al reviv sa lanmor ankor. Ou pa dir li, ou dir li, i pa la, in al laba, i vini, i laba, et cetera. Ou distract li, ou anmenn li lo en lot keksoz. Konmsi ou lot opsyon pour dir li konmsi. Wi. Lezot opsyon ki kapab servi pour mwan reponn sa dimoun directly lo son sitiasyon se moman, ziska ler i fer son bann demars pour find out ki pe arive avek lafanmir. Premye keksoz, se parey mon'n dir, al kot dokter, fer sir pa ganny okenn lenfeksyon, i pa pe ganny okenn konstipasyon, okenn bann keksoz koumsa ki kapab afekte memwar. Secondly, si i en kestyon ki tou sa la in ganny rule out, parey i pe dir, pa konnen kote i met son keksoz. Pa konnen kote i met son keksoz, prezan i dir sa dimoun ki'n pran. Ki'n pran, OK. So, what to do about that? Aste trwa ou kat keksoz menm parey. Wi. Letan i dir ou koumsa ou pran mon keksoz, ou kapab retir sa enn kot ou'n mete laba, kot ou'n kasyet, ou met la devan sa dimoun la, ou dir la i la, ou war la mon keksoz la, si en tas, si en keksoz ki i kontan. Fer sir i annan trwa ou kat, akoz li menm sa dimoun ki met son keksoz par la. Apre, sa dimoun ki pe vwar bann dimoun ki'n mor and so on, sa en pti pe delusional. Obviously, parey mon dir, sa bezwen rule out infection first, make sure ki i pa pe ganny hallucination due to infections or delirium because of that, yeah. Vwala, ou ki'n text, mon Kaptenn Savi avek Michael in reponn, sakenn in donn nou son bout. Me sa ki pli enportan, se zis fer bann, al desann pour regarde vreman ki pe pase pour fer bann referral. En lot text ki pran, i dir, bonjour à tous, bonjour osi. I dir, dir mwan sa zafer dementia pa ti annan konm tel dan lepase. Me ki kalite lifestyle ki'n frap nou avek sa fenomenn ireversib e fer lapenn? Annefe, i fer mon per. Actually, dementia in toultan la li. Nou I ti dorman, yeah. Pa ti koz lo la. Annefe, nou pa'n diagnose osi, petet. Nou ti dir dimoun i fol, nou dir sa in fol, in perdi latet. E sa i tris, akoz i annan dimoun ki'n ganny anvoye dan Les Cannelles, par egzanp, dan lepase, ou et cetera, ki pa neseserman ti'n devret fer li, akoz i pa fol, in ganny sa afliksyon. E sa bann dimoun in ganny, annou admet, dan en fason maltrete. Maltrete. Me i lo inyorans. E nou fondasyon, e mwan mon la, mon pe siporte keksoz parey sa, akoz nou pe esey tir sa linyorans. Nou pe kree en konesans, e ler ou annan sa konesans, e ou konpran en keksoz ki fer ou per. I parey en zanfan, si i per, i dir ou, i per fernwar. Apre en serten letan, avek in grandi, i konpran kisisa fernwar. I nepli per. Alor, i parey, i menm prensip. Annou konpran, annou donn bagaz bann fanmir e bann carer e sipor. Par egzanp, ler Michael i dir i pa oule bennyen, konpran akoz i pa oule bennyen. I annan en rezon i pa oule bennyen. I annan en rezon ki krwar dimoun ki'n mor i ankor la. E nou annan bann coping mechanism, bann diversionary tactics, parey nou dir, pour fer li pli fasil pour manze. Nou pa'n koz lo manze. Wi, zisteman, i vin en kalver pour serten dimoun pour fer manze. Zot zet zot manze, zot sa, e i kapab pran ou 3 erdtan pour fer manze. Pour fer manze. En dimoun, i annan coping mechanisms kot nou kapab fer training, e se sa en keksoz nou fondasyon, nou fer bann training pour bann dimoun, bann carers, bann fanmir. E ou pa neseserman, si menm zis ou en fanmir, ou sa ou le pli konpran, come along, nou a fer sa training. Fer training ansanm. Ou a ganny, alors, nou a tir en pe sa lafreyer. Nou tou parey mon dir, i la, i riske dan kontour pour ou ek mwan. Be annou sey konpran li. E ou'n tous lo en keksoz ki tre enportan, lifestyle. Lifestyle. Absoliman. I annan serten keksoz ki nou kapab fer, ler nou ankor kapab, ki pou ed nou mitigate, redwir sa ka, parey lobesite. Lobesite i fer ki nou ganny stroke. Stroke nou pa kapab ganny vascular dementia. Sa i soz lalkol. Lalkol, mon pa dir ki pou toultan annan dimoun ki en pe pli gro, et cetera. Selman annou sey kontrol nou lekor. Lalkol, annou sey pa anpes bwar, me redwir en pe. Annou redwir ki nou pa ganny sa bann afliksyon ki pou devlop sa dementia. Sa i kapab preventive. Me i annan lifestyle osi. Apre, i annan bann keksoz, parey fer bann puzzles, fer keksoz ki stimil ou laservel pour delay sa onset ki pou arive. Me probableman, si ki pou arive, i pou arive. I pou arive. Annou konpran li, e si nou pou care pour bann dimoun ki annan sa afliksyon, annou annan konpasyon e konpran li, e fer sir nou, we have the right diagnosis. Se pourkwa nou annan bann profesyonnel parey Michael. Yeah. Apre osi, yes, mon ti azout lo la, en pti morso, kekfwa manm piblik pa pou tro agree avek mwan lo la, me selman se reality. Letan ou get ou servis lasante osi, ki'n improve from many years, e bann vye dimoun pe viv, bann dimoun pe viv pli long, dementia i ganny associate avek, laplipar di tan avek bann vye dimoun. So, it shows a bit of konmkwa ki lasante, servis lasante, kalite latizann ki pe ganny servi, i pe extend lavi bann dimoun pour viv en pe pli lontan. So, in that note, dementia pou increase. Increase. Akoz i ganny asosye avek bann dimoun ki pe en pe pli vye. As we grow older, our brain shrinks and everything else shrinks with it. Yes. So one of them will be, i pou vin dementia, yes. I pou vin dementia. Mon pran en lot text, i dir, bonzour, bonzour, bonzour osi. I dir, touzour bel Carol, keep it up, mon ser, mersi bokou. I dir, eski i annan zanfan ki ganny dementia ouswa Alzheimer's? Apre, si en dimoun i fer en aksidan transpor e i tap bokou dan latet, i unconscious en bon pe zour, e ler i reveye, i pa pe mazinen ki'n ariv li, e i menm bliy dimoun. Eski i tonm ladan? Yes, traumatic brain injury, parey nou apel TBI, can lead to memory loss, e ganny klasifye, if it is permanent, i ganny klasifye konman a form of dementia as well. Zanfan, i byen rar. Ki zot gannyen? Zot, well, from, maybe not zanfan, mon ava dir from 30 onwards, depi laz 30 an, an montan, e most of the time, bann dimoun ki ganny diagnose avek Down syndrome. Me sa i en pe rar, me selman pour zanfan ganny dementia, i byen, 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 byen rar. Yes, i rar, i rar. Savedir, apar la ou 30 an, apepre. Me bann injuries, wi. Par egzanp, nou'n war, ti annan sa ka Muhammad Ali, boxing, rugby, i de spor ki nou war dan bann profesyonnel, ler zot aret sa bann spor, dan American football, ki i annan en higher incidence of dementia, ouswa Alzheimer's, Parkinson's, par egzanp, mon krwar, i en form. Mon ti pe ale, mon dir Parkinson's osi. I en form, i en form, i en form dementia. Sirtou bann dimoun ki bokse, i ganny bokou. Wi. Yeah. Yes, Parkinson i en form of dementia, and i annan Parkinson dementia as well. Parkinson dementia developed later on in the later stage of Parkinson disease itself. E son prezantasyon i bann mouvman limbs ki zot pa kapab kontrole. Zis pour fer dimoun konnen ki dementia, as it progress, i annan bann diferan stage parey Alzheimer's li menm. I annan son early stage, apre son middle stage, avek son later stage. Dan son later stage ki most of the time ki i arive ki bann dimoun i ganny diagnosis really, dan lemonn, e sa dimoun in fini perdi preski tou son bann memory. Me ki mannyer pour aid memory, letan dimoun i ganny diagnosis of dementia, nou bann carers, bann family, nou bezwen konmans create sa memory book. Memory book, ki i fer li, i aid nenport ki carer pour manage bann behaviors. E osi, parey letan en dimoun avek dementia i dir ou i pe rod son manman, ou kapab donn sa memory book la pour validate konmkwa i pe rod son manman. Parey Captain Savin dir, ou pa dir li son manman in mor pour li grieve 100 times. So, la ou tir portre manmi dan liv, ou montre, ou dir sa manmi la, manmi ki ti fer li. Akoz ou pe trigger son memory en pti morso, akoz tou keksoz dan lepase ki kapab mazinen. Fer en pti pe sa kominikasyon. Yes. Tou keksoz dan lepase ki kapab mazinen. So, i annan i kapab rapel sa ki vreman lontan. E i pou koz ou son manmi ek son papa, menm si li i annan 80 an, 90. I rapel son manman, son manman ek son papa i la la. E you have to link it to them. Yeah. E osi, anmezir ki ou process dan sa memory, nou apel sa reminiscing. So, dan process dan reminiscing, apre ou divert. La ou ale, ou dir ou le en tas kafe, ou le en tas dite, whatever ki sa dimoun i kontan pour pran. When it comes, mon konnen nou tre short, me selman when it comes to manze, letan i dir pour li pran kantite pour manze, i pa neseserman dir ou bezwen asize lo latab pour li manze, manz sa lunch, sa diner, avek sa breakfast en sel kou. En pti morso tou lazournen, pandan lazournen. La en pti morso la, taler i pe marse, lev en pti kou, ou donn li ankor en pti morso pour li manze. Pa en lasyet, mon pe dir, parey en bar sokola, en bar sereal, en fri, ou ale koumsa an montan, en bout pwason fri, ou ale koumsa, ziska ler sa dimoun in byen manze. By the time i fini, in ariv aswar, sa dimoun in byen manze. Pa neseserman asize pour pran trwa repa. Zisteman, nou pe koz manze, en text osi ki tonbe regarding manze, i dir stress more that a poor diet, high in sugars and processed meats can contribute to brain damage or deterioration. Well, nou pa kapab comment lo la akoz nou napa levidans syantifik pour nou kapab comment lo la. Mon pa pe dir i byen oubyen i mal, me selman sa i bezwen en syantis pour kapab fer bann resers lo la pour determine si bann processed meat and food i kapab affect the brain that much. Mon pa pe dir non, mon pa pe dir wi. Ou konnen, annou realis la. It's possible, byensir, tou keksoz i annan en lefe. Keksoz petet pli enportan pour sa bann dimoun, se hydration. Nou annan en problenm, menm avek bann vye dimoun ki napa dementia, et cetera. Normalman, ou a war ki zot pa pe pran ase fluids. Aprezan, parey nou konnen lanmwel, it's made up mainly of fluids. Fluids. E ler i annan dehydration dan sa bann dimoun, i fer li pir. Fodre nou fer sir ki zot well hydrated. Aprezan, i annan ki pa kontan delo, parey nou dir, i pa pou kontan bwar ouswa bennyen. Sa, azout en pe disik, I mean, ladan. Ou konnen finalman, ou dan ariv sa lavi, si ou pou viv ankor, eski vreman ou le viv ankor 1 an, 2 an, akoz ou pa'n pran disik, et cetera. Ekoute, sa i en swa personnel. Mwan, personnelman, si mon ti dan sa sitiasyon, donn mwan sa ki mon anvi. OK? Akoz, let me be content, me fodre nou fer sir nou donn sa dimoun fluid. Nou rod fason. Si i pa kapab bwar dan en lanmok, ouswa i tap lanmok, pran, donn li dan en pti kwiyer. Donn li dan en kwiyer. Konman en sereng, but dan en kwiyer. Normalman, kwiyer i marse. Kwiyer i marse. Me selman, pour bwar en kwiyer delo, i pran letan. Wi. Keksoz, pasyans, pasyans, pasyans. Fodre ou annan pasyans total si ou en carer. Wi. Because bwar la, an se moman la, dimoun avek dementia tends to develop a sweet tooth. Wi. Wi, si pa ti bwar, si pa ti kontan manz disik avan, en pti moman i devlop, mon anvi bwar keksoz dou. Keksoz dou i kontan an se moman. Me profit sa bann lokazyon pour add a bit of flavor dan sa drink. Dan sa drink. Yes, sa pour ankouraz sa dimoun pour flavor drinks, petet get sa kouler osi. I annan en text ki'n tonbe ase long, mon pou lir tou, i dir, Carol, bonzour, mon fek ouver mon TV en pe letan avan mon manmi ti mor, i ti koumsa, be lontan i ti eksite. Sa nou pa ti konnen, nou ti dir i fou. Fodre edik dimoun premye kou, ou pa konpran, selman fodre bokou pasyans, ou bezwen zwe fer krwar e aksepte sa ki zot dir ou, akoz zot pa kapab vin agresiv. Mon ti remarke ki latizann ki dokter ti donnen pour kalme li ti fer li vin pli azite. bezwen aret donn li, enn ler ou demande ki tanperaman zot annan pour kapab reste pa dormi, 2 a 3 zour pa dormi, zis koze e pe fer revwar son lavi zenn tan. Yes. En gran teks. Sa, well, i spot on, egzakteman sa ki nou pe dir. Ou war sa dimoun in fini konpran. Aprezan, nou ki nou pe esey fer dan foundation, fer sa dimoun konpran avan i ganny, i afflicted. Annou tir sa stigma lo la, annou konpran sa maladi e annou donn zot coping mechanisms. Fondasyon i pti. Nou pa ganny peye pour fer sa. Mon pa ganny, mon krwar nou annan zis en anplwaye. E, me pa ganny ase sipor, Kaptenn. Ou konnen, mon pa le blanm, mon pa la pour mwan vin blanm en gouvernman, ouswa en lasosyasyon, ouswa en group, ou la. I nou problenm. I problenm nou tou. Avek en pti mwayen, nou kapab fer en kantite keksoz. Par egzanp, advocacy, awareness. Parey ki nou pe fer la. Mon'n vin la, hoping ki ozordi mon kapab pas sa kominikasyon ek serten dimoun, ek sa carer, ek sa fanmir, akoz zot pe soufer. Fanmir i soufer enormeman. Ki nou pe esey fer aprezan, si mon kapab koz en pe lo nou foundation, nou pe esey fer fason rod en respite care, en fasilite, en building kot nou kapab annan serten lasanm, nou kapab petet pran enn sa dimoun en fwa par semenn, de fwa par semenn, pour zis les fanmir e carer dormi en kou. Dormi en pe. Ou konpran? E ouswa nou kapab edik sa fanmir, par egzanp, manman pa oule manze, i agresif, nou teach li coping mechanisms. Akoz sa dimoun pou mor li. Me ou konnen, i annan dimoun ki annan sa bann paran, me zot tromatize pour leres zot lavi, menm ki sa dimoun in mor, in fini ale. E apre zot annan sa guilt complex. I annan dimoun i perdi pasyans, i tap sa dimoun. Nou la pour esey rode e osi lobby. Nou lobby, nou al kot Minister Lasante sa semenn, Michael ek mwan, ek Madanm Church ki fondater nou, sa. Pour esey lobby, depi bokou letan nou pe esey lobby avek gouvernman pour nou ganny en fasilite. Mon mazinen en pe letan sa, mon krwar depi 3 an zot pe vini, nou pe dir, nou pa ankor gannyen sa lobby. Well, nou konnen dimoun i ed ou, me gouvernman osi, ouswa Minister Lasante, i annan bokou problenm, bokou priyorite. Nou ki nou pe esey dir, ekoute, i annan 2000, 2500, e i pe ogmante, I pe ogmante, sif i ogmante, li. Par egzanp, en keksoz ki nou kapab fer, nou kapab annan en national policy lo la pour dir nou pou pran serten aksyon e nou pou fer serten sa. Mon pa la zis pour demann larzan, nou sey rod larzan. Mon rode dan bann lakonpannyen ki mon pe deal avek, avan ti annan CSR, napa CSR. Nou sey rod sa pti git ki nou kapab aletranze avek bann dimoun ki isi ed nou, epi nou letan. Ki sa ki pli presye, se mon letan, ou letan, et cetera. Nou bezwen volunteers, nou bezwen kantite, nou fer tou kalite keksoz, fundraising. Alor, sa kontan piblik ed nou pour ed zot. E tre enportan la, ki nou kapab fer, i vreman ed bann dimoun ki pe donn sa support group. Sa support. E an realite, ler nou ava annan sa center, nou pou ed Minister Lasante, nou pou fer en pe travay ki, well, i pa zis Minister Lasante, i cross-sectional, i social affairs, i local government, Minister Lasante. Akoz dan kominote osi, en? Well, e vwala, e en pe parey travay ki mon fer dan early childhood, ki i cross-sectional. Me mon krwar ki nou pa ankor konpran lenportans e lenpak dementia ki egziste, i anba nou, e vreman bann ki pe soufer ki konpran sa. E nou la pour sey ed zot, pour tyenbo zot lanmen e gid zot dan ki nou kapab fer pour alleviate zot sitiasyon. Nou topik i so bomaten, kan nou ganny bon pe text, mon pou esey pran de text ansanm la, zis tenir dan zorey avek letan ki reste nou, i dir, bonzour, be si en sekreter i pe pran mesaz, ouswa i annan bann task ki i pe fer, i marke, i krwar i pou mazin tou, i pa marke, i krwar i pe mazin tou, apre i annan keksoz ki bliye parmi ki zot dir lo la, sa tenir sa enn, eski ou annan en landrwa kot ou kapab ale pour ganny advice ek training pour kapab viv e konnen ki mannyer pour fer ek sa bann dimoun? Be Carol, osi ler en dimoun in tro dan son old konfor, ler ou met li dan letan prezan, i tant pour fer li dementia, ki zot lopinyon? Zot in ganny li la? Annou esey wrap up sa enn, sa trwa ansanm. OK, sekreter avek sa dimoun dan konfor se moman. Wi. En sekreter ki pe bliy keksoz, sekreter manke zis bezwen bwar en pe delo, kot i pe asize la, rehydrate son lekor, manz byen, i depan son laz, i pa neseserman ki ganny dementia, i kapab i annan problenm stress at work and so on. I annan kantite keksoz ki fer nou bliye. Nou tou nou bliye, letan nou under stress, under duress and so on, i vin en pe difisil pour nou kapab konsantre e fer nou louvraz byen. So, pa neseserman ki sa dimoun i annan dementia. Pa neseserman, i kapab zis kekfwa keksoz. Selman stress lavi, stress problenm, problenm personnel, et cetera, i annan en lenpak akoz i anler, i parey en cupboard la. I annan konpartman pour tou keksoz. Diferan konpartman. Aprezan, i koneksyon ant sa bann konpartman. Si ou osi ou organize, parey mwan. La avan mon'n vini, le premye keksoz mon leve bomaten, mon dir, ki kantite keksoz mon annan pour fer ozordi? Mon annan sa, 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 sa. Si mon zis mazin li sa, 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 i annan mon pou bliye. Alors mon konte, i annan wit keksoz pour mwan fer. Tanzantan dan lazournen, mon dir wit, mon kont wit, ouswa mon marke. Ou marke. Mon marke. Pli fasil pour marke, mon krwar. Mon marke, mon. Me marke, ler oubliye kot ou marke, kot ou mete osi. Non, mon pa konnen, mon annan problenm si mon marke, sirtou si mon mark lo en post-it, mon post-it i mars avek mwan partou li. I dan mon pers, i dan mon pos. Kot mon ale, mon post-it i la. Menm mon al laboutik, mon mark komisyon lo laboutik, i mars avek mwan partou, mon, zis pour mon pa bliye akoz mon dir la, mon pa al laboutik, mon pou tourn ankor laboutik la, mon fer en sel marke, fini tousala. Vwala, en pti pe, msye, zot in war dimoun i kontan nou konversasyon, mon ti a voudre nou ti ava annan plis letan pour nou kapab kontinyen koz la, me selman dimoun i konsernen akoz parey nou dir dementia, nou pa pe koz lo li deep, dig deep la, be la nou dig deep, nou annan nurse consultant ki'n vini, Msye Savy osi la, nou pe dig deep, e la dimoun pe konmans ganny en konpran. Mon pou pran selman en dernyen, be selman i fer mal, menm sa lo pour okip sa pasyan. Mon pa demande pour mon ariv dan sa leta, tro traka pour sa ki pe okip ou. Mon fini avek sa. Mersi. E pour reponn sa kestyon avan, wi, i annan en pe led ozordi. Seychelles Alzheimer's Foundation, nou fer training, continuous training. Wi, ti annan training. Si ou per, ou annan konsern, fer sa training pour pli konpran, e la nou ava kapab reponn, nou ava annan bann profesyonnel la pour kapab reponn ou bann kestyon e pour ed ou. Me si sa lafreyer i egziste, malerezman, i pou kontinyen egziste. I pou kontinyen ogmante. I pou, Sesel, definitivman, i pou ogmante. Akoz nou lifestyle pe sanze, nou pe vin pli vye, et cetera. E mon travay la konman Chairman Foundation, i pou louvraz en lot dimoun apre, ki ava carry on, se pour kree sa awareness e met presyon lo bann dimoun ki pou pran sa desizyon pour donn nou en pe plis resours ouswa fasilite pour nou kapab konmans prepar nou pour sa tsunami ki pe vini. E mwan, mon mesaz pour bann dimoun ki dan lakour ki pe fer fas avek bann problenm ki zot krwar posibleman Alzheimer's, go out there, ale, anmenn manmi, dadi, whoever, uncle, pour ganny en diagnosis. Swa fer li boner, fer li boner, fer li boner. Akoz ou bezwen konmans plan ou lavi, menm sa dimoun avek dementia, letan i annan sa moman kot i still kapab make sa desizyon, i kapab swazir lekel ki i anvi pour look after them, letan in perdi son lespri en pe, letan i nepli kapab fer sa bann desizyon. E laranzman i bezwen ganny fer byen boner, en fason ki napa labi, en fason ki napa, nou ganny byen konpran antre nou fanmir, nou fer Well, la, mon ti a kontan dir en keksoz, mwan ki mon'n entervenir personnelman dan serten fanmir ki mon war i annan konfli ant frer ek ser, et cetera, akoz toultan i pou petet enn fanmir pou pran plis fardo ki leres e i annan resentment lo la. E in arive ki fanmir nepli koz ek kanmarad akoz en afliksyon zot paran avek dementia, et cetera, et cetera. I enportan prepar zot. OK? E i tris. En afliksyon ou paran pa devret, o kontrer, i devret anmenn fanmir ansanm. E nou pe asasin kanmarad, e nou pe dir, a, be, ou pe fer, akoz enn pe fer plis, etsetera. Petet ekoute, enn i bezwen fer toultan plis ki lezot, e i pa kapab ekitab. E apre i vin problenm belfi, etsetera. I sad, i en keksoz ki osi detri fanmir. Detri fanmir. Alors, protez zot lekor, mazinen, and have a human aspect lo la. E en lot keksoz mon ti a kontan ozordi, mon ti a kontan vreman remersye Michael, akoz Michael pa pe ganny peye, ouswa nou pa ni pey son tiket pour, pa ni pey son tiket pour vin Sesel, in pas son vakans antye donn training, donn training nurse, donn training bann dimoun vin kot nou kot Alzheimer's, e nou, nou viv akoz i annan dimoun ki annan bonn fwa parey Michael ki vin ed nou. E mon fer apel ek bann dimoun deor la ki kapab volunteer ouswa ed nou, swa i profesyonnel, ouswa i kapab en dimoun ki annan en pe letan. Annou sey ed nou sosyete pas dan sa move karder. Pas dan keksoz ki pe pase la. Vwala, avek tou sa ki'n ganny dir la bomaten dan nou topik konversasyon, parey Kaptenn in dir, Michael in dir, nou bezwen prepar nou, akoz i pou ogmante, i pou kontinyen egziste. Alors, si ou vwar bann kek pti keksoz, bann pti defayans parey ki'n ganny nonmen, kek soupson, kek pti keksoz ki pa byen, pa ti abitye fer sa, zis call in, donn en pti call, swa Michael, swa Kaptenn Savi kot la, kot Fondasyon menm laba, Fondasyon, bann la i a kapab ed ou, pa ezite, akoz pli boner posib, i pli bon, ou a kapab detekte keksoz boner. Msye, mersi bokou pour fer letan, letan ki pase. Nou ti ava koze ziska demen bomaten, la kestyon ti pou antre menm, me selman mon kontan. Mon swete ki mon ganny zot ankor pandan lannen. E parey nou dir, travay la, me selman bon kouraz. Mersi bokou. Mersi bokou.